lalok kacelang lok penta ng pok ingkrang poma serlin nangke. Hanangke matlo tunpo ke ante? Nang futong tunjima? Kopusi serlin afan, tangka faro isi, kepidundet haimati sarbura. Olom, bohi ave pusi pachonam nang pulo. Bujita. Nepfan ng arju ng jimatinang! Nang Sophia fan kachingho na joy ne lobo nang. Kopisi ng serlin afang kelang selet aret mati sarpi. Aprang asota nang so ateng loho sarpi. Chingho nang po. Nang lo pachelang long le pina joy ne si pining ta kefel det lobo. Nang joy ne lo sarpi. Cheterak ta. Ne arloso chevan bende ajok no nesi sungaret lo le laho. Afrang pen laso rong pipi afan chevandet asonte mesenji apotlo. Non kesar aporke ning nang dok abang avelo boho, ning oyong. Enut vet akay pusong pik non si chinilang. Non si ning cheoy aretlo. Ne chok chepeklo. Konger apo puta ng hang abang avening oy aretong. Nane boy pirte kevangke nelo neke. Neso, nehem asor chetek long lelo. Natlo esopi maling ke sarpi ho, hang nonto sarpi. Ochelo tang ho sarbura esopi ke oke avedet apot. Kopuloma ok handover nang jipuke, chepang aret nang ineloho, ok avetacho nang poho. La edu tuke abong atum ason kali. Cepang opik. Akleng amat pangkleng hetlo. Nang apay abang takanghon palolo aretike. Lasi chepang o aretlo. Lasi oso marta inghom ong tahen oho sarpi. Chinita laso alam. Nongke padok aret nangji atatakaliloho. Seletang lo nongke. Akleng atum pu chepang o chetke dobon sarpi. Hi guys, nilimen alon timong nilirong boksong weskar biang long. Boksong na video ke lammi malang no. Comments long adi pachini tha lang no dax tami lamesen busta. Adi apen tinan tum fan churu par pikan lo. Nili video kakki mana lang dun report. Antu se misen a video ke wan beri fan boring bompo.